Money crew, dem don come with the wahala. Dem no dey fear again. Na to dey find trouble. Funny people. Fresh aboki no dey face him own o. Na person matter o. Na wetin me know. Money crew, dem don come with the wahala. Dem no dey fear again. Na to dey find trouble. Fresh aboki no dey face him own o. This Na person man. matter o. Na wetin me know. Money crew, dem don come with the wahala. Dem no dey fear again. Na to dey find trouble. Fresh aboki no dey face him own o. Na person matter o. Na wetin me know. Yeah, afternoon, afternoon. Wetin happen? I dey look for Tunde Ednut. Tunde Ednut. Tunde Ednut. Okay, Tony Mufasa. Mufasa. Hey. E dey smoke igbo. Mufasa na my classmate. Yeah! Your what? Classmate. Your classmate. Tony Mufasa. Tunde Ednut. Wait, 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 where you coming from? Na from Dubai, but since make I come, make I come. Dubai, Dubai like this. Na him wear like this. No, this na Nigeria. God have mercy upon us. Dubai. Tunde Ednut. Funny people. Wait, go, go, go. Go. Wait, he know you. 70 years old man. Hold on, hold on. Wait, oh. Tunde no know you. You comot from Dubai. Na my oga. Like this. My friend. Kai wallahi dan iska ne. Dan iska ne kai wallahi. I no dey hear Hausa now. Okay, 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 okay. Why reason, why reason, wait. Why reason, wait. No, why reason, wait. Tunde Ednut you wan see ba? Ko ba haka ba? Okay. See, if you follow like this, eh? You just enter straight. That line. Enter straight. Yeah, ba? Then you corner by your right. You understand? You see one okada, he carry red shirt. You understand? Eh, ka gane ko? He carry red shirt. So you stop at that okada. Yeah! I hear, ba? Uh-huh. So you enter the okada. Tell am say you wan go Tunde Ednut house. Yeah? Oya, go, go. God have mercy upon us. Go, eh.